Kwraksalo train bai puilao no Kumarghat station o ongkhorkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Oro montri okra no lamsoka montri Bhagwan Das, Hangkor achukphang Amalendu Das tei bodolni kubuni tangkwrakrok. Oboni yagulo no Kumarghat ni Baptarin mwtai nogo no thangkha montri okra. Oroni simi thangkha Photigrai sakham nokni phiyokmung pandao. Photigrai o salo no kaisa naithothok pandani bisingtwi Phitarai sakham nokno phiyogwi rikha montri okra Doctor Manik Saha. O sakham nokno swnamnani bagwi rang thangkha 4 crore haiswk. O kwtal sakham nogo tabuk kwcham Photigrai sakham nokni manwirok bebakno sewi tubujaknai. O salo pandao kok narwk phuru montri okra sakha, haste sakhamni sepno hamrwnani bagwi chaitogwi tongo haste haphang. Baithangni jorao sak kahamni sepni bisingtwino lukurokni hamyarokno hamrwnani chaitokjagwi tongo. Hasteo kaisa dental college swnamnani bagwibo uansugwi tongo haste haphang. এই স্বাস্থ্য পরিষেবা যেন মানুষ যেন এরকম না ভাবে, আমি যদি জীবিত থাকতাম তাহলে বেঁচে যেতাম, এরকম অবস্থা যেন না হয়। একদম প্রাইমারি এবং সাব সেন্টারগুলো পর্যন্ত আমরা চেষ্টা করছি প্রাথমিক যে চিকিৎসা সেটা যেন ঠিক ঠিকভাবে দেওয়া যায়। এবং আমাদের মেডিকেল কলেজ এখন দু দুটো মেডিকেল কলেজ আছে, যদিও এটাকে বেসরকারি বলে টিএমসি, কিন্তু আসলে এটা গভর্নমেন্টের একটা সোসাইটি বানিয়েছে এবং এটা প্রপার্টিটাও গভর্নমেন্টের, বিল্ডিংও প্রপার্টি। কালকেও গতকাল আমি মিটিং করেছি ওনাদেরকে নিয়ে, ওনাদের সমস্যা নিয়ে। তো দু দুটো মেডিকেল কলেজ, এর মধ্যে ডেন্টাল কলেজের জন্য আমি চেষ্টা করছি এবং আমি আমাদের ইউনিয়ন মিনিস্টারের সাথে আমি কথা বলেছি এবং আশা করি ডেন্টাল কলেজও হবেই, এর মধ্যে আর কোনো প্রশ্নই নেই। এবং সেটা আমার কমিটমেন্টও, আমি বারবার এটার উপর জোর দিচ্ছি। বিভিন্ন আমাদের যে নার্সিং ইনস্টিটিউটগুলো, সেগুলো অনেকাংশে অনেক ডেভেলপ করে গেছে। O salni pandao teibo manjakha amchaini MLA Sudhangshu Das, sakhamni naikolnai hamkrai tang bedekni achukphang Doctor Radha Debbarma, hangkor naikolphang Uttam Kumar Chakma, Unakoti hangkorni kwcham beremni sakham achukphang JB Darlong tei kubuni adongrok. Kwtal sakhamno manwino tongthok laijak amchaini lukurok. O salo montri okra cha bagano samung tangnairokni hamchamungni bagwino Jagannath amchaini khorokba tongthai kwrwirokni yago hani bagwi document rokbo yapharwi rwkha. Bureau Report, Kok Khorang.